43 años cabal-pe oguejy Jerusalén-pe ningo peteĩ ñembo'e purahéipe rupi ñahendu umíva Semana Santa. Og̃uahẽma ñande la Semana Santa che angirũ, ha péina ko'ápe ñaiméma ñondive ikatu hag̃uáicha ñajepy'amongetami péape mba'e tuichaite ojehu va'ekue en aquella época. Ko Ñandejára Ñe'ẽme ningo omombe'u ñandéve la ojehu va'ekue la peteĩ domingo ka'aru la Jesús oikérõ guare la Jerusalénpe. Ha péango el profeta Zacarías quinientos áño ántes ke ojehu péva ha'e ja omombe'úma va'ekue. Ha eikuaa mba'éichapa he'i péicha ko Zacarías capítulo 9 versículo 9 pengo he'i péicha, Evy'áke nde Sión rajy, ha eguerovy'áke ndave Jerusalén memby. Péina ko'ápe oikéma oúvo la nde rréi, ha'e peteĩ tapicha mboriahumi oúva vúrro ra'y ári. Ajépango iporãnte ñanemandu'ami la Jesús rekovekue. Ha'éngo oúrõ guare ko yvy ape ári peteĩ pesérpe animál apytépe voi onase va'ekue. Ha upéi ko'ág̃a ojevale jey peteĩ mymbami ahénore, siéndo ke ha'e imba'epaite la oĩva ko yvy ape ári, yvy ha yvága ha opaite mba'e oĩva ipypéngo imba'epa. Péro ko árape ojevale peteĩ animál ahenomíre, peteĩ vúrro ra'y ári ojupi. La idisipulokuéra ogueru chupe ha ko'ág̃a ha'ekuéra oe omoĩ chupekuéra la ijaópe Jesús ojupi hag̃ua pe vúrro ári. Ha la iñinteresantevéva, umi tapichakuéra oiko va'ekue siégo, umi oiko va'ekue lepróso, umi ijapysapéa. Inklusive oikuaa mávapa la oisãmbyhy va'ekue la vúrro, el propio Lázaro orresusita va'ekue. Las multitud de hénte oho hapykuéri, ojagarra hikuái la palméra rakã, yvyra rogue, oity la ijao hikuái pe tape rehe ikatu hag̃uáicha oike Jesús kómo rréi, pórke péicha oike va'ekue en la antigũedad la verdadéro rréi. Ha'e núnka pe ndoaceptái va'ekue el de ser rréi pára Israel terrenalménte. Sin embargo, kóva ko árape oacepta ha oike kómo un rréi triunfánte. La iñinteresantevéva he'i og̃uahẽvo a la cumbre la hentekuéra del Monte de los Olivos. Upépe og̃uahẽvo la hentekuéra ohendupa la ciudad guive. Ha upépe la sacerdotekuéra ojepy'apy mba'étepa la ojehúva ko'ápe. Así que upépe ojere ha'ekuéra oho oñemoag̃uíva ohendu mba'éichapa Hosana el rey que viene. Ha upéva oipy'apy chupekuéra, kóa oúma la pueblo ogueru ñandehegui la rey ñande jaipota'ỹ akue. Así que mejorve jaha jajoko kóa ko mba'e. Ha peikuaa mba'épa he'i hikuái? He'i Jesúspe, Mba'éiko ko'ã hénte ndeguero'ayvupa? Emokirirĩna chupekuéra. Ha Jesús peikuaa mba'épa he'i chupekuéra? Ko'ã okirirĩramongo umi itakuéra jepeve oñe'ẽta, pórke ha'ekuéra oikuaáma hína ke che ha'eha la rréi ha che la aju va'erãkuri, ha ko'ág̃a ajúma hína. Ha la iñinteresantevéva en un moménto, Jesús después de todo ese ayvu ojehu va'ekue hína, okirirĩete ha Jesús oñepyrũ osyry la hesay. Upégui omaña la Jerusalénre amomombyry ha ohecha pe témplo iporãitéva ofigura entre las siete maravillas del mundo. Ha oñepyrũ Jesús ndaha'éi la hasẽva pe edificio, sino la ojehútava chupekuéra hína ko'ẽrõite justamente nohendúigui hikuái ha ndoaceptáigui hikuái a Jesús como rey. He'íngo pe karai ñe'ẽme, A lo suyo vino y los suyos no le recibieron. Ifamiliakuéra rendápe oúkuri ha ndorresivíri hikuái chupe. Ha che amba'eporanduse nde che angirũ, nde che hermano, nde piko reaceptáma la Jesúspe avei como rey? Noiméi piko ñande ñahenóinte chupe como rey pero nañapermitíri chupe ha'e ogoverna hína la ñande rekove? Mba'épa ere ko árape ko Semana Santa porãite ñamoñepyrũva hína pe ñapermitimíramo chupe ya que ha'e ndojuhí va'ekue pe amo pesévrepe hendag̃ua, tojuhumi ko'ág̃a ko ñane korasõme la hendag̃ua. Ha la nde emoĩrõ chupe la ne korasõme, nde mante revy'áta ha revy'a añetetéta. Ha upéicharamo ñaformáta párte de ésa hénte ogueroayvu va'ekue avei chupe ha jagueroayvúta chupe ou ha'óra por segunda ves jaiko hag̃ua ipresénsiape por la eternida. Ejepy'amongetavírna pévare che angirũ, ko mborayhu ojehai va'ekue tuguýpengo iporã ñapensami hese.